Kanamenek kupwuren koaros me ketin iang kapkapaida Supwelmahr V6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, kitail ketin kamweidkilahr iren kisin koul en kaping sarawi kaselel sang pwihn pwulopwul en Dien Family Choir, oaralap ketikihdi Sampah Wet Sapwen Keiru. Ei mehlel, Sampah Wet Sapwen Keiru, kitail pahn ketin keikeiru lao lel ansou ieu me kupwuren Kauno Samatail Koht Ieias pahn koasoanehdi koasoan sapahl me iei sapahl pohn Sapwelmahr Iehros, pwehn kauwada mwehin Krais, mwehi kapw. Kitail pahn kak iang paieki ma kitail pahn kapwaiada kupwure oh kolokol Sapwelmahr limpoak kohkohlahte. Minit 32, sipelelahr kuloak 1 nan Sapwelmahr V6AH radio station. Mwohn atail pahn ketin pepehswei nan sapwellimatail prokram en kamweid, a konehng kitail en pil ketin pwurehng karonge mwahngihpen audepen pakair kan me patopato nan Sapwelmahr V6AH radio station. Keieun pakair sang Nett District Court, vacancy announcement, closing date of October 6, 2025. Position iei Assistant Clerk of Court. Salary mihmi ni tala 7,488, sounpar ehu patehng tala 93. Wasa iei Nett District Court, Kamar Nett, Pohnpei State FM 96.41. E wia koasoandi en Nett District Court me alahldan tohndoadoahk pahn poahsoan pohn kak en wia pwukoa doadoahk de qualification. Alahldan tohndoadoahk pahn ong mehn wehin Nett mahs ni sohte liapwtohrohr en soangsoangen aramas lih de ohl, pohn kilih de pelien lamalam. Ihte me mehn likin wehin Nett pahn alahlkihda ma sohte mehn Nett me qualify ong pwukoahn Clerk of Court men. Duties and responsibilities. Pahn alehda kapidolong en doaropwe kan nan mwoalen kopwung oh sawaski pwukoa teikan. Kawehwe mahsen en Pohnpei ong patohwan wai de peliali, ahpw mehlel ansou me pahn anahn. Wia pwukoa teikan me irail kaun akan pahn ilahkihdi pwukoa wet. Pahn wia secretary nan ansoun kopwung kan oh pahn type minit kan oh file. Pahn provide notary services de sawaski pwukoahn notary, kaunopada oh kapidolong nan ohpis en Chief Justice report kan, iangahki quarterly report, me pahn uhd pekedereiong palien legislative. Pwukoa iangahki kanehnehn kisin likou en mwoalen kopwung kan me iangahki pehdiek, ruwesen ares sang mwoalen kopwung oh doaropwe kesempwal teikan. Qualification requirements pahn wia towe mehlel en wehin Nett, kesipwil sang college sounpar riau, pahn tungoalenki koahiek en ntingih, wadek, mahsen en Pohnpei oh wai, tungoalenki koahiek en wia pwukoa wet sohte mwotomwot sang sounpar riau, tungoalenki valid driver's license, oh ese doadoahngki computer oh dipwisoun nan ohpis teikan. Application form kan kak alahlda oh kapwurpwurdohng ni ohpis en mwoalen kopwung en wehin Nett nan awahn doadoahk kan, kapien resume oh college transcript de kisin kadehdehpen neksang sukuhl, college, pahn anahne en patehng application kan. Mengihtik en doadoahk wet pahn kak en alahldi sang ohpis en wehin Nett de mwoalen kopwung en wehin Nett. Ni omw pahn eker nempehn telephone 320-5826. Kalahngan en kupwur koaros. Pil sangete Nett District Government, pakairpen alehda tohndoadoahk, closing date October 1, pahr 2025. Pwukoa de position accounting clerk, salary de uwen pweipwei mihmi ni tala 948 sounpar 1, patehng tala 90 kohla. Location de wasa iei Nett District Government, Kamwar Nett, Pohnpei State, FM 96.941. Kowia koasoandi en doadoahk en Nett District Government me alehda tohndoadoahk pahn poahsoan pohn kak en wia pwukoa doadoahk ong tohn wehin Nett mahs, ni sohte liakutohrohr rehn soangen aramas lih de ohl. Ihte me mehn likin wehin Nett pahn alahlkihda ma sohte mehn Nett me kak en wia pwukoahn accounting clerk nan kempahn mwohni nan pelien executive branch. Duties and responsibilities. Pwukoahki kapidolong cash receipt nan QuickBook, sewese director en palien mwohni ong wiawihda teng kan, pwukoahki ntingihda kisin likou kan me pahn sang director en palien mwohni, oh pwukoahki koasoanehdi file kan ni pwungi. Sawaski kaunopadahn report kan me pid palien mwohni oh sawaski anahn en customer oh pwukoa teikan me pahn koasoandi sang director en palien mwohni. Qualification requirements pahn wia towe mehlel en wehin Nett, kesipwil sang college sounpar 2, pahn tungoalenki koahiek en ntingi oh wadek mahsen en Pohnpei oh wai, pahn tungoalenki koahiek en wia doadoahk wet, sohte pahn mwotomwot sang sounpar 2, ese doadoahngki computer oh dipwisou en doadoahk teikan en nan ohpis, oh pahn tungoalenki driver's license. Application form kan kak en alahlda oh kopwurupwurdohng ni ohpis en wehin Nett, palien executive branch nan awahn doadoahk kan, resume oh college transcript, de kisin kou en kadehdepen nek sang college pahn anahne en patehng application. Mengihtik en doadoahk wet pahn kak en alahldi sang ohpis wet, oh komw pil kak eker nempehn telephone 320-2951, oh alehdi mengihtik. Pakair wet sang Ohpis en Administration, Property and Accountability. Kalahngan oh ni wahu, sign, Emmeline Bergen, Director en Administration, Property and Accountability, Nett District Government. Office of Transportation and Infrastructure, State of Pohnpei, Kolonia, Pohnpei, FM 96941. Telephone number 320-2411 or 320-2572. Email infrastructuretranspmi@gmail.com. Request for proposal quotation, also known as RFP, RFQ. Project title, Nanpil Footbridge Construction. Location, Nett, Pohnpei, FSM. To all bidders, dear bidders, the Pohnpei State Government will receive sealed bids at the Office of Transportation and Infrastructure on or before 3 p.m. local time on October 31st, 2025, Friday, for the furnishing of all labor, materials, and equipments necessary to complete all the necessary work under the contract entitled Nanpil Footbridge Construction. Number two, the project may consist of site work such as excavation work, footbridge approach improvement, concreting works, metal works, and finishing related works, or as labeled in the detailed scope of work required to complete the work or works. The successful bidder shall be required to submit a complete set of design drawings suitable for construction as part of their proposal. In response to this solicitation based on the conceptual design that the Office of T&I will be issuing as part of the package. All engineering and design fees shall be incorporated into the contractor's proposal and reflected in the total proposed cost. All bid forms shall be typed. All bids shall be placed in an opaque envelope 8.5 inches by 11 inches, addressed as follows. Attention to the Administrator, Office of Transportation and Infrastructure, Pohnpei State Government, Kolonia, Pohnpei, FSM 96941. All bids shall be sealed, labeled "Bid for the Mannville Footbridge Construction," and shall incorporate on the outside of the bid package envelope the name and address of the bidder. Bids thus received will be publicly opened and read aloud by the Administrator of T&I or his designee at the Office of Transportation and Infrastructure, Pohnpei State, at 3 p.m. local time on October 31st, 2025, which is a Friday. A site visit will be held at 9 a.m. local time on October 1st, 2025, Wednesday, then commencing at the Office of Transportation and Infrastructure for bidders to get familiarized themselves of the actual site conditions. And this will be followed by a pre-bid conference at 3 p.m. local time on October 1st, 2025, Wednesday, at the Office of Transportation and Infrastructure, Kolonia, Pohnpei. Attendance in both proceedings is mandatory to be qualified. Number 8, copies of bid documents may be obtained at the Office of Transportation and Infrastructure. Bid documents are available for $25 in US dollars only per project package. Payment should be made to Pohnpei State Treasury and Administration. Original receipts must be presented to the Office of Transportation and Infrastructure before the release of bid documents. Bid documents are issued in a complete package for each project. Contractors who currently does not have a Pohnpei State government contract for a project or are more than 50% complete on their state government contracts are eligible to bid on this project. Interested bidders are required to update their qualification statements and construction clearances by completing the forms included in the bid package and must submit the statements and clearances as part of their bid proposals. A refundable bid bond in the amount of 100 US dollars shall be payable to the Pohnpei State Department of Treasury and Administration to be repaid after 90 days period after the contract has been awarded. Personal or company checks will not be accepted. Approved by Daniel S. Isaac, Administrator, Office of Transportation and Infrastructure, and signed on the 25th day of September 2025. Keimwseklahn pakair sang Department of Resources and Development, State of Pohnpei, Kolonia, Pohnpei, FM 96941. Request for proposal pursuant to State Law Number 2L-106-81, as amended by State Law Number 9L-20-16, and pursuant to the procedures set out in State Law Number 2L-12-80 and the Pohnpei State Tropical Harvesting Marketing Regulations, I hereby issue this request for proposal for the harvesting and marketing of tropical shells from the state of Pohnpei. On this 10th day of September 2025, I hereby issue this request for proposal, or RFP, for a duration of 30 days to any interested companies, Associations and individuals, whether domestic or foreign, who are interested in purchasing of trophy shells from the state of Pohnpei and must do so in writing to the Director of the Department of Resources and Development of Pohnpei State Government with the following requirements. Number 1, name of company. 2, company physical address. Number 3, contract details. 4, name of agent or representative. Number 5, bidding price for purchasing trochus, not lower than $2.50 per pound, and non-refundable license fee of 2,000 US dollars payable to Pohnpei State Treasury. Last but not least, financial assurance documents. All bids must be sealed upon submission on the 10th day of October 2025, no later than 12 noon, to the Office of Director of the Department of Resources and Development, Pohnpei State Government Building. Should you need more clarification, please contact telephone number 691-320-2712 or 691-320-7457. Or you can email mkostka1771@gmail.com or eugene22abraham@gmail.com. Ni wahu, sign, Mark E. Kostka, Director, Department of R&D. Thank you very much. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, iei met pakair kan me kak konehng en pil pwurehng sansal ong kupwur akan. Minit 48 pil lel kuloak 1, kitail pahn ketin sapahlih oh ketin pekeusuwei nan sapwellimatail program en kamweit ni ngilen keseng koul en kaping sarawi kan. Iet kompoakepahtail pein kapikila mwahu kadek koul, Judy Penias, samwsamwehr. every day what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time. Lord, do you remember when you walked among men? Well, Jesus, you know, if you look down below, it's worse now and then. There's cheating and stealing. They're crowding my mind. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow sinner. Lord, help me believe in what I should be and all that I am. Show me the stairway that I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time. Sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Help me today, show me the way, what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. Lord, do you remember when you walked among men? Oh, Jesus, you know, if you look down below, it's worse now than then. There's cheating and stealing. They've crowded my mind. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time. Sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Help me today, show me the way, what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Help me today, show me the way, what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong wiring en ihmw kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. Judas Iskariot, ih me pangala Sounkomour. Jesus Christ is loving you. Oh, yeah. Jesus Christ is loving you. Oh, yeah. Kalahngan en kupwuren koaros ketin iang kapaiada kesempwal V6AH Radio, element Pohnpei. Ngehi kitail ketin kamweidkihla ngehn kesempwal en kaping sarawi kaselel sang pwihn pwulopwul en nan Mand. Oaralap ketihtihki kitail en koluhla pwehki pahn oh sohla ansou, a kitail pahn katohrohrpeseng. Eri maing ko, iren kupwukupwure, emenemen kitail me pepehm me kitail wiadahr sapwung, a ansou mwahu en koluhla oh wiliakapwala. Pwehki pahn oh sohla ansou en koluhla oh wiliakapwala. Maing ko, minit 52 pelehlahr kuloak 2 de minit 8 mwohn kuloak 3, nan sapwellimahr V6AH radio station. Riau en pil pepousuwedte nan sapwellimatail prokram en kamweit, iet I patoh pahn kupwuromwi samwasamwahu. Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong ukapw en pihl ni tehnpas akan. Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw dehr doahki selin lioal me pwupwidiong nan pwehl. Ma mie iren keinemwe kalelapak, a komw call PUC Customer Service ni nempehn telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiweisang V6AH Radio. Komw mwahngih me komw sohte kak dipwahsang kisin loak pin kan ni miter en lioal kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiweisang V6AH Radio. Ei, ei, ngehi kanahnekihong omw mour, peipeiohng kupwurkan sang Sapwellimar V6H Radio en Pohnpei. Maing ko, minit 20 pelehlahr kuloak 3. Komw mwahngih me sohte mweimwei udekiong kiris nan paipen sink kan me ulahng sewer line kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeisang V6AH Radio. Dehr doadoahk de sapwasapw karanih sahl en tuhpehn lioal kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeisang V6AH Radio. pein er kaunopda de wih palio. Wasa lingano pil kapere. Wasa sohte kainsensuwed. Me pein er kaunopda ong tohn sampah koaros. Oh, oh, me pein er kaunopda ong tohn sampah koaros. Met kapai ong irail kan me pwosonla mwaren Sises. En kamah wasa pein er kaunopda de wih palio. Wasa lingano pil kapere. Wasa sohte kainsensuwed. Me pein er kaunopda ong tohn sampah koaros. Oh, oh, me pein er kaunopda ong tohn sampah koaros. Komw nantihong kin kasukuhlik pihl. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni nempehn telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeisang V6AH Radio. Kola. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaidoki sapwellimar V6AH Radio elen en Pohnpei. Maing ko, mwurin kemwei kitail pahn ketieng ketin karonge mwahngihpene audepen sapwellimatail program en Catholic Hour. Iang oh kaselehlie maing ko. Kumwail ket nan sapwellimatail program en Catholic Hour en rahnwet, me kin kaunopdahr pwe wia mehn sawas de kaweid ong kitail souleng kan koaros. Eri Dihken Dedake Iding me pahn papah oh sewese kupwur akan koaros ong nan sapwellimatail rahn sarawi en rahnwet, sang nan mwomwohdiso en Ohleng. ni mwaren Sahm oh Nah oh Ngehn Sarawi. Kauno en katikat rehmwail. Kitail patohwan kapakap. Maing Koht Samat, nan sapwellimomwi kalahngan oh kupwurmahk, komw kin ketin kasalehda sapwellimomwi manaman lapalahpie. Eri maing, komw dehr ketin tokedihsang omwi kin ketin kadirehkinkitala sapwellimomwi kisakis en limpoak kan. Komw pil ketin sawasei kit pwe sen pitipit wonowonowe nan at tungoal seiloaklahng mour soutuk me komw ketin inoukidahr, pwe se men patohwan iang konehdi peren sapwellimomwi wehi. Komw ketin karonge at tungoal pekipek wet, ni mwaren sapwellimomwi Iehros at Kaun, Sises Kristus, me kin iang komwi oh Ngehn Sarawi ketin ieias oh kakaun, Koht me tehmen, arail dih koaros kohkohlahte. Kauno en katikat rehmwail. Mahsen en Koht sang nan Rongamwahu Sarawi en Luk. Ansou ehu ohl kapwapwa men mie, me kin likauih likou malangalang weitahta oh kaselel, oh kin kamakamadipw rahn koaros. Pil mie ohl samwamwa men, ede Lasarus, diren kens ni paliwere, me kin wisikiong ni wenihmwen imwen ohl kapwapwao, pwe e kin men tungoale mwaramwaren kisin mongo me kin pwopwidisang pohn ahn ohl kapwapwao ah tehpel. Kidi kan pil kin keiong mpe oh tamwetamwe ah kens kan. Ketiket ehu ohl samwamwao ahpw mehla. Tohnleng kan ahpw wahdahlahng nanleng mpen Eipraam. Mie kapwapwao pil mehla oh seridi. Nan nah weiweirek laud rehn me lekdeklahr akan, e ahpw kilangdahla kilangada Eipraam wasa doh iangahki Lasarus. Ih eri likwerlahng Eipraam patohwan, Samei Eipraam, komw ketin kupwureie, komw ketin kadarodo mahs Lasarus, pwehn kadu sandinpe nan pihl oh kalamwurehki laweiet, pwe I maskalahr kowahlap kisiniei wet. Eipraam ahpw sapeng mahsanih, Kompoakepahi, tamanda me kahlehier omwi pai koaros ni omw mour ni sampah, a Lasarus ale soahng suwed koaros, a ih me nsensenamwahuki ansou wet, a kowe wia weiweirongki. A pil ehu, wahu kalaimwun ehu mie nanpwungatail. Sohte mehmen reht kak sipalowohng rehmwail, pwe sohte mehmen rehmwail kak sipalodohng reht. Ohl kapwapwao ahpw sapeng nda, Eri peki rehmw, Samei, komw perenlahng Lasarus mahs ni imwen ahi pahpa ni sampah, rehn riei me limmeno, komw perenlahr pwehn kohlahng koasoakin irail wasaht, pwe re dehr kin pil lelohng nan wasahn weirek wet. Eipraam mahsanlahng, Pwuhken Moses oh soukohp ko mie rehn riomw ko, pwe en koasoakin irail soahng koaros. Re en rong dahme Moses oh soukohp ko kin mahsanih. Ohl kapwapwao ahpw sapeng patohwan, Maing Samei Eipraam, soahng wet sohte itar. Ma emen sang rehn me melahr kan pahn pwarala rehrail, eri re pahn koluhla oh wiliakapwala. Eipraam sapeng mahsanih, Ma re sohte rong Moses oh soukohp ko, re sohte pil pahn rong oh kamehlele emen me pahn pwarala sang rehn me melahr kan. Oh met iei duwen rongamwahu en atail Kaun Sises Kristus. Riei souleng ko, rongamwahu en rahnwet inenen sansalohng kitail. Oh I patohwan kamehlele me audepen rongamwahu wet soanehr nan kupwur kan. A kumwail kupwureie pwe I pahn wiahte ahi tungoal ekis iren kapatapat ong dahme miehier. Rongamwahu en rahnwet kasalehda ire kesempwal riau me pid padahkpen atail pwoson. Keieu, mour mwurun mehla. Ansou me aramas emen mehla, paliwere oh palingehne tohrohrpasangehr. Paliwaro pahn seridi oh memeir nan sousou, oh palingehno pahn patohla rehn Koht, de e pahn patohlahng irair en kamwakid de lokolok ehu nin limen Koht. Kitail pwoson oh kamehlele me mie mour mwurin mehla, nin duwen Sises ah ketin doadoahngki nan sai wet nan rongamwahu rahnwet. Lasarus mehla, oh tohnleng ko walahng mpen Eipraam oh apwahpwalih. Ohl kepwehpweo me mehla, oh seridi, oh palingehne pekipeki rehn Eipraam en kadarala Lasarus rehn riau me momour ko, pwe re en dehr pil lel wasahn weiroko. Keriau, atail pahn kepwehpwehki soangen mour en sampah, e pahn kakete kihsang atail pai en nanleng. Ma kitail pahn momourki mour en soangen sampah, adatail kan pahn sohte iang kileldi oh nting nan pwuhken komour. Nan sai wet, adan Lasarus te sansal, oh sohte me ese adan ohl me kepwehpweo, pwe sohte sansal, sohte nting. Met kasalehiong kitail me ohl kepwehpweo e pahn lekdekla, e rirla, oh mwoanokonokla. E pil duwen kitail, ma kitail pahn kesempwalki peien sampah sang pai kan en nanleng oh peien Koht, kitail pahn pil duwehte ohl kepwehpweo. Sohte me pahn taman kitail, oh sohte me pahn kak sewese kitail nan mour me pahn kohkohdo. Eri nan atail seiloak en mour wet, soangen mour en sampah da me kitail kin kepwehpwehki, me kitail anahne en kohsang nan atail mour? Ma ngehi aramas emen me I kin kepwehpwehki mour en akalapalap, eri soangen mour wet me pahn kak ketiketikihala ahi pai nan wehin Koht. Pwe sohte duwen akalapalap nan wehin Koht. I anahne I en kihsang, I en dehr kepwehpwehki. Ma I diren kailok, kailok uhdahn e sohte mwahu ong nan wehin Koht. Eri I anahne pil kamwakelehsang nan ahi mohngiong. Peirin, noahrok, pohnmahso, lamalam suwed oh mour suwed, ih soangen mour pwukat me konehng kitail en nantihong en kihsang nan atail mour. Ma kitail pahn me soahng pwukat laud rehtail, eri kitail eri nantihong pwe ansou wet kitail rasehnger ohl kepwehpweo. Kitail pahn mwoanokonokla, adatail kan pahn sohte iang nting nan pwuhk en mour. Sohte me pahn ese kitail, oh sohte me pahn pil taman kitail. Eri patohwan kamehlele me komwi oh ngehi, kitail koaros, sohte men lel ni soangen imwila me duwe met. Oh met, ni mwotomwot, riei souleng ko, ahi tungoal toutik ong dahme soangehr nan kupwur kan, ni mwotomwot, ahpw I kamehlele me e kak wia mehn sawas, men katehlapahla dahme miehier nan kupwur kan ong sang audepen rongamwahu rahnwet. Ni mwaren Sahm oh Nah oh Ngehn Sarawi. Amen. Ansou kiset kitail pahn kedlahngehr nan kamadipw sarawi, oh kapakap wet me pahn weliandi kamadipw sarawi. Eri, kitail patohwan kapakap. Maing Sises, I pwoson me komw ketiket nan sakramento en tepel sarawi. I poakohng komwi mwohn mehkoaros, oh I inangih komwi en ketilong nan ngehni. Pwehki ahi sohte kak kasamwo komwi nan sakramento en kamadipw sarawi ansou wet, I peki komwi en ketilong loalei ni palingehn, duwehte omwi ketilong loalei. I patohng komwi sang loalei unsek. Komw dehr mweidohng I en salongasang komwi. Amen. Kitail patohwan kapakap. Maing at Kaun, komw ketin kupwure pwe kaudok en kasapahl kalahngan wet me pil wia katamanpen sapwellimen Kristus pwoula en komourkitala oh kaminimin kitpene rehn Sises Nanleng, pwe ih me Kaun arain dih koaros kohkohlahte. Kauno en ketiket rehmwail. Koht manaman ketin kupwurmahwih kumwail, Sahm, Nah, oh Ngehn Sarawi. Kitail lohkihwei rongamwahu en rahnwet, atail kaudok wet imwisekla. Komw kin kokunle sapwellimomwi dipwisou kan me kin doadoahngki lioal ansou me komw kin sohte doadoahngki. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni telephone nempe 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeweisang V6AH Radio. Kumwail ahpw ketin ehupene nan koaroaio kawei, ong ni kamadipwen limpoak wet. Ahpw mahsanihong ih, Emen pahn pangiohla kompoakepah kan ahpw sapeng ih. Ahi Kaun, kaidehn ngehi, re ahpw peipeidohng reh. Maing, ihs ngehi, kaidehn ngehi, me pahn ketin komwi, ei me pahn pahn komwihla. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Mwarei met me ohla, kakeredier ita, ale oh tamataman. Pwe ahi sounmwese, mwurin ahi sounkadehde, emen kumwail pahn emenengkihla. Ahi Kaun, kaidehn ngehi, re ahpw peipeidohng reh. Maing, ihs ngehi, kaidehn ngehi, me pahn ketin komwi, ei me pahn pahn komwihla. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Ahi Kaun, kaidehn ngehi, re ahpw peipeidohng reh. Maing, ihs ngehi, kaidehn ngehi, me pahn ketin komwi, ei me pahn pahn komwihla. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaido sapwellimar V68 Radio en Pohnpei. Kitail ketin kamweitkihla ngilen kisehn koul kaselel. Oaralap ketikihdi, re ahpw kin peipeidekehr ihs me pahn pangala Sounkomouro, re ahpw kin sapeng, Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Ahpw mehlel kaidehn ngehi, dipei kan soh pil elehieng Sounkomouro eh kamatala. Iren kupwukupwure. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapwkapwaiada sapwellimar V6H Radio Ellingen Pohnpei. Maing ko, minit 11 pelehlahr kuloak 5. Krismas kin kitailla. I pahn kol kapinga Sises Krais, pwehn wia ei Sounkomour. Koasoi pahn sapwen ngehi, ni lehn tohnleng kin kohkoh, kitail en iang kohkoh. Kapinga mwaren atail Koht, kapinga mwaren atail Koht, pwe ih me Kaun en Koht. Koasoi pahn sapwen ngehi, ni lehn tohnleng kin kohkoh, kitail en iang kohkoh. Kapinga mwaren atail Koht, kapinga mwaren atail Koht, pwe ih me Kaun en Koht, pwe ih me Kaun en Koht. Sises ei Sounkomour, I soh kak kelehpw, nan ah kohwong nan kahnimwo. Sises kahluwaio ong kahnimwo, wasa nan kousoan en wehwehki. Ma ke men kilang Koht, mie nan kahnimwo. Ma ke men kilang silper, pil Amen. Komw wehwehdohng PUC ong doadoahk en deiwarawar ni keilen alelep akan en Pohnpei. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni telephone nempe 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaido sapwellimar V6AH Radio lingin Pohnpei. Eri ketin kamwaskilahr en leng kisang kaulen kaping sarawi kaselel. Oaralap ketikihdi Maing Sises ahi Sounkomour limpoak. Oh peipeimwenge kupwur akan sang sapwellimar V6AH Radio lingin Pohnpei. Maing ko, minit 54 sipelehlahr kuloak 5, de minit 6 mwohn kuloak 6. Mwohn atail pahn ketin popouswei nan sapwellimatail prokram en kamweit, iet pakair me pil kak oh konehng en pil pwurehng sansal ong kupwur akan. Pakair wet sang Department of Resources and Development, State of Pohnpei. Request for proposals. Pursuant to State Law Number 2L-106-81, as amended by State Law Number 9L-20-16, and pursuant to the procedure set out in State Law Number 2L-12-80 and the Pohnpei State Tropical Harvesting Marketing Regulations, I hereby issue this request for proposal for the harvesting and marketing of trochus shells from the state of Pohnpei. On this 10th day of September 2025, I hereby issue this request for proposal, RFP, for a duration of 30 days to any interested companies, associations, and individuals, whether domestic or foreign, who are interested in purchasing of trochus shells from the state of Pohnpei and must do so in writing to the Director of the Department of Resources and Development of Pohnpei State Government with the following requirements. Number 1, name of company. Number 2, company physical address. Three, contact details. Four, name of agent or representative. Five, binding or bidding price for purchasing trochus not lower than $2.50 per pound, and a non-refundable license fee of $2,000 US payable to Pohnpei State Treasury. Last but not least, financial assurance documents. All bids must be sealed upon submission on the 10th day of October 2025, no later than 12 noon, to the office of the Director of the Department of Resources and Development, Pohnpei State Government Building. Should you need more clarification, please contact telephone number 691-320-2712 or 691-320-7457. Or you can email mkostka1771@gmail.com and or eugene22abraham@gmail.com. Ni wahu, signed, Mark E. Kostka, Director, Department of R&D. Thank you very much. Oh kalahngan en kupwuren koaros, iei met pakair me kak oh konehng en pil pwurehng sansalehiong kupwur kan. Minit 57 pelehlahr kuloak 5, de minit 3 mwohn kuloak 6. Kitail pahn ketin sapahl pepous wei nan sapwellimatail prokram en kaweid. Kitseli. Kitseli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte kin medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kitseli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla. Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaparanda aramas me pahn seiloakih sahpw wet. Met e kak elehda ketikilahn paien wehi, kaparada soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminehla douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kitseli. Pwurehng Maing ko, mwohn pwukoa nan sapwellimatail program en kaweid, a iet pil ehu pakair me kak konehng en pil pwurehng sansal kupwur kan. Announcement from the Office of Transportation and Infrastructure, State of Pohnpei, Kolonia, Pohnpei FM 96941. Telephone number 320-2411 or 320-2572. Email infrastructuretrans.pni@gmail.com. Request for proposal quotation, RFP/RFQ. Project title, Nanpil Footbridge Construction. Location, Net Pohnpei FSM. To all bidders, dear bidders. Number one, the Pohnpei State Government will receive sealed bids at the Office of Transportation and Infrastructure on or before 3 p.m. local time on October 31st, 2025, which is a Friday, for the furnishing of all labor, materials, and equipments necessary to complete all the necessary works under the contract entitled Nanpil Footbridge Construction. Number two, the project may consist of site work such as excavation work, footbridge approach improvements, concreting works, metal works, and finishing related works, or as labeled in the detailed scope of works required to complete the works. Number three, the successful bidder shall be required to submit a complete set of design drawings suitable for construction as part of their proposal in response to this solicitation based on the conceptual design that the Office of T&I will be issuing as part of the package. All engineering and design fees shall be incorporated into the contractor's proposal and reflected in the total proposed cost. Number four, all bid forms shall be typed. All bids shall be placed in an opaque envelope, 8.5 inches by 11 inches, addressed as follows. Attention to the Administrator, Office of Transportation and Infrastructure, Pohnpei State Government, Kolonia, Pohnpei FSM 96941. Number five, all bids shall be labeled bid for the Nanpil Footbridge construction and shall incorporate on the outside of the bid package envelope the name and address of the bidder. Number six, bids thus received will be publicly opened and read aloud by the Administrator of T&I or his designee at the Office of Transportation and Infrastructure, Pohnpei State, at 3 p.m. local time on October 31st, 2025, which is a Friday. And number seven, a site visit will be held at 9 a.m. local time on October 1st, 2025, a Wednesday, then commencing at the Office of Transportation and Infrastructure for bidders to familiarize themselves of the actual site the actual site conditions. This will be followed by a pre-bid conference at 3 p.m. local time on October 1st, 2025, a Wednesday, at the Office of Transportation and Infrastructure, Kolonia, Pohnpei. Attendance in both proceedings is mandatory to be mandatory to pre-qualify. I say again, attendance in both proceedings is mandatory to pre-qualify. Number eight, copies of bid documents may be obtained at the Office of Transportation and Infrastructure. Bid documents are available for 25 US dollars only per project package. Payments should be made to Pohnpei State Treasury and Administration. Original receipts must be presented to the Office of Transportation and Infrastructure prior to the release of bid documents. Bid documents are issued in a complete package for each project. Number nine, contractors who currently does not have a Pohnpei State government contract for a project or are more than 50% complete on their state government contracts are eligible to bid on this project. Number 10, interested bidders are required to update their qualification statement and construction clearances by completing the forms included in the bid packages and must submit the statements and clearances as part of their bid proposals. 11, a refundable bid bond in the amount of 100 US dollars shall be payable to the Pohnpei State Department of Treasury and Administration to be repaid after 90 days period after the contract has been awarded. Personal or company checks will not be accepted. Approved by and signed, Daniel S. Isaac, Administrator, Office of Transportation and Infrastructure, 25th of September 2025. Thank you very much. Kalahngan en kupwuren koaros. Maing ko, iei met pakair me kak konehng en pil pwurehng sansal ong kupwur akan ansou kiset. Minit 35 pelehlahr kuloak 6, kitail pahn ketin sapahlih popouswei nan sapwellimatail prokram en kaweid. Iet ih koul me oaralap kin katihtihki nan sapwen Glory, samwasamwoher. Komw mwahngih me komw sohte kak wia ihmw pahn selen lioal de primary lines kan. Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. komw mwahngih me sohte ihmw kak kokouda limwahn kai wair kan de sahlmete me kin poudaki tuhkehn lioal kan? Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. Wasa kadehde. koasoia. I anahne ipwsapahl. I ahpw tamanda ni ah mahsanih me kaidehn riei de ihs me pahn kak kihong ie nan ei mouro. E pahn de ih, e pahn dala. I ahpw tamanda ni ah mahsanih me kaidehn riei de ihs me pahn kak kihong ie nan ei mouro. E pahn de ih, e pahn dala. I ahpw likwerih nohno pahpa. Ihs me kak sokoasoia? I ahpw likwerih nohno pahpa. Ihs me kak sokoasoia? Kalahngan limpoak ong kitail tohn sampah, sansal pohn Kalweri. Pwe koaros me pwoson mwaren Kaun Sises Krais me pahn iang komourla. Limpoak lapalap en Koht ong tohn sampah. Ketikihdo nan Oh me ngehi Sounkomour, ngehi luwehte dipan, sohte war mwohmwi pwehki dihp. Wahdohng komwi rahnwet, ahi mour kehl unsek nin lohpwuo. Pwehn iang widopw ni ntahn komouro me sapan. Kokoul kapinga mware kokohlahte. Oh, pwehki kalahngan limpoak ong kitail tohn sampah, sansal pohn Kalpweri. Pwe koaros me pwoson mwaren Kaun Sises Krais me pahn iang komourla. Limpoak lapalap en Koht ong tohn sampah. Ketikihdo nah Iehros pwehn pwainiada. Kalahngan wet me I kapwung, riamwi mehlel. I pahn koul kapikapinga kokohlahte. I pahn koul kapikapinga kokohlahte. Oh, pwehki kalahngan limpoak ong kitail tohn sampah, sansal pohn Kalpweri. Pwe koaros me pwoson mwaren Kaun Sises Krais me pahn iang komourla. Oh me ngehi Sounkomour, ngehi luwehte dipan, sohte war mwohmwi pwehki dihp. Wahdohng komwi rahnwet, ahi mour kehl unsek nin lohpwuo. Pwehn iang widopw ni ntahn komouro me sapan. Kokoul kapinga mware kokohlahte. Oh, pwehki kalahngan limpoak ong kitail tohn sampah, sansal pohn Kalpweri. Pwe koaros me pwoson mwaren Kaun Sises Krais me pahn iang komourla. Pwe koaros me pwoson mwaren Kaun Sises Krais me pahn iang komourla. Me pahn iang komourla. Sohte me pahn kauwehla atail inou sarawi. Sohte me pahn kihsang ie nanlihmwo kan. Ei wasahn kommoal kansenamwahu, sohte sekihsang wasa. Rehn ahi ohl kamour, riei ohl oh ahi nanmwarki, ei samworo lapalap, kempoakepahi oh ei Koht poatopoat. Sohte kak wehwehki omwi limpoak ong ie. Soangen limpoak tehlap ileile ohlong. Dahme kak kihsang ie nan limpoak wet, sohte me kak kihsang ie rehmwi. Rehn ahi ohl kamour, riei ohl oh ahi nanmwarki, ei samworo lapalap, kempoakepahi oh ei Koht poatopoat. Makamakam de kedlahs de iseiso, sohte pahn kauwehla ahi mour en pwoson. Pwe ni mwaren Sises me I uhkihda, sohte wad me lapalapasang. Ahi ohl kamour, riei ohl oh ahi nanmwarki, ei samworo lapalap, kempoakepahi oh ei Koht poatopoat. Kalahngan. Oh kalahngan en omw kin pil pwilipwili ngehi. Nen kupwur mwehu apeli pwil kolik kohkihong ngehi. Kalahngan en kaweid kan oro. Keep on the sunny side. If we keep on the sunny side of life. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapwkapwaiada sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, minit 57 pahn kuloak 7 de minit 3 mwohn kuloak 8. Mwohn atail pahn pil ketin popohswei nan sapwellimatail prokram en kamweit, konehng kitail en pil pwurehng ketin karonge mwahngih audepen pakair kan me patopato nan sapwellimar V6AH radio station. Keieun pakair sang Nett District Government, pakair pen alahldahr tohndoadoahk, closing date October 1, pahr 2025, position accounting clerk, salary mihmi ni tala 948, sounpar 1, tala 90 kohla patehng. Location de wasa iei Nett District Government, Kamarnet, Pohnpei State, FM 96.941. E wia koasoandi en doadoahk en Nett District Government me alahldahr tohndoadoahk pahn pahsan pohn kak en wia pwukoa doadoahk ong tohn wehin Nett mahs, ni sohte likiak tohrohr en soangosoangen aramas lih de ohl. Ihte me mihmi likin Nett, ni likin wehin Nett pahn alahlkihda ma sohte mehn Nett me kak en wia pwukoahn accounting clerk nan kempahn mwohni nan pelien executive branch. Duties and responsibilities. Pwukoahki kapwaiada cash receipt nan QuickBook, sewese director en palien mwohni ong wiawidahn teng kan, pwukoahki ntingihada kisinlikou kan me pahn sang director en palien mwohni oh pwukoahki koasoanehdi file kan ni pwungi, sawaski kaunopadahn report kan me pid palien mwohni oh sawaski anahn en customer oh kapwukoah teikan me pahn koasoandi sang director en palien mwohni. Qualification requirements pahn wia towe mehlel en wehin Nett. Kesepwil sang college sounpar 2 pahn tungoalenki koahiek en ntingi oh wadek mahsen en Pohnpei oh wai. Pahn tungoalenki koahiek en wia doadoahk wet sohte pahn mwotomwotki sang sounpar 2. Ese doadoahngki computer oh dipwisoun doadoahk teikan en nan ohpis oh pahn tungoalenki driver's license. Application forms kan kak en alahlda oh kopwurupwurdohng ni ohpis en wehin Nett palien executive branch nan awahn doadoahk kan. Resume oh college transcript de kisinlikou en kadehdepen sang college pahn anahne en patehng application. Mengihtikpen doadoahk wet kak en alahldi sang ohpis en wehin Nett, oh pil kak eker nempehn telephone 320-2951. Pakair wet sang ohpis en Administration, Property and Accountability. Kalahngan oh ni wahu, sign Emmeline Perkin, Director en Administration, Property and Accountability, Nett District Government. Kalahngan, a iei met pakair me kak konehng en sansal ong kupwur akan ansou kiset, minit de kuloak 8 nan sapwellimar V6AH radio station. Kitail pahn ketin sapahl popohswei nan sapwellimatail prokram en kaweid. Duwehte tienen, minen pil raprapahki pilon lohmw. Mohngiong I anahne, me komwi en kin kaukaudekihong. Komwi te me ahi kehlo doarepe. Komwi te me ngehni iet anahne. Komwi te inengen ahi mohngiong I kin men rapahki komwi. I poakohng komwi laud sang gold oh silver, komwi ahi sounkaita. Iei komwi me wia kaperenpen ei mour oh me I kin poakohng. Komwi te me ahi kehlo doarepe. Komwi te me ngehni iet anahne. Komwi te inengen ahi mohngiong I kin men rapahki komwi. Komwi kompoakepahi oh riei ohl mendahte omw nanmwarki. I poakepoake ieu laud sang ahi poakohng soahng koaros. Komwi te me ahi kehlo doarepe. Komwi te me ngehni iet anahne. Komwi te inengen ahi mohngiong I kin men rapahki komwi. Komwi te me ahi kehlo doarepe. Komwi te me ngehni iet anahne. Komwi te inengen ahi mohngiong Maing ko, kalahngan en sapwellimar V6AH radio station, minit 16 pelehlahr kuloak 8. Iet pil ehu pakair me kapw konehng en pil pwurehng sansal ong kupwur akan. Pakair wet sang Net District Court, vacancy announcement, closing date October 6, 2025. Position Assistant Clerk of Court. Salary $7,488 annually, plus $90 COLA. Location, Net District Court, Kamwar Net, Pohnpei State, FM 96941. E wia koasoandien Net District Court me alahldahr tohndoadoahk pahn poahsoan pohn kak en wia pwukoa doadoahk de qualification. Alahldahr tohndoadoahk pahn ong mehn wehin Net mahs ni sohte liaku tohrohr en soangosoangen aramas, lih de ohl, pohn dili de pelien lamalam. Ihte me mehn likin wehin Net pahn alahlkihda ma sohte mehn Net me qualify ong pwukoahn Clerk of Court men. Duties and responsibilities. Alehda kapidolong en doaropwe kan nan mwoalen kopwung oh sawaski pwukoa teikan. Kawehwe mahsen en Pohnpei ong patohwan wai de peliali, ahpw mehlel ansou me pahn anahn. Wia pwukoa teikan me irail kaun akan pahn ilakihki pwukoa wet, oh pahn wia secretary nan ansoun kopwung kan, pahn type minute kan oh file, provide notary services, sawaski pwukoa notary, kaunopada oh kapidolong nan ohpis en Chief Justice report kan iangahki quarterly report me pahn uhd pekederiongo palien legislative. Pwukoa iangahki kanahnehn kisin likou en mwoalen kopwung kan me iangahki pehkiek, ruwesen ares sang mwoalen kopwung oh doaropwe kesempwal teikan. Qualification requirements, pahn wia towe mehlel en wehin Net, kesipwilsang college sounpar 2, pahn tungoalenki koahiek en ntingih, wadek, mahsen en Pohnpei oh wai, oh tungoalenki koahiek en wia pwukoa wet sohte mwotomwot sang sounpar 2, oh tungoalenki valid driver's license, ese doadoahngki computer oh dipwisou nan ohpis teikan. Application form kan kak alahlda oh kopwurupwurdohng ni ohpis en mwoalen kopwung en wehin Net nan awahn doadoahk kan, kapien resume oh college transcript, de kisin likou en kadehdehpen neksang sukuhl college, pahn anahne en patehng application kan. Mengihtikpen doadoahk wet pahn kak en alahldi sang ohpis en mwoalen kopwung en wehin Net, ni nempehn telephone 320-5826. Kalahngan en kupwur koaros. A iei met pakair me kak oh konehng en pil pwurehng sansal ong kupwur akan, minit 20 pelehlahr kuloak 8, kitail pahn ketin sapahl pepehswei nan sapwellimatail prokram en kamweit, kamwakamweit kipene ngilen sang Golden Kaping Sarawi kan. Iet Judy Penias, songosong. Limpoak laud sohte me kak wehwehki, mwein me kahrehda. Wehwehki. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaido sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei. Maing ko, minit 15, pil lahur kuloak 9. Maing ko, kuloak en sapwellimar V6H radio station, minit 22 pelehlahr kuloak 9. Madiu 27:46 me ketihtihki, kerenieng kuloak 3 mwurin souwas, Sises ahpw ketin kepitilaudihda mahsanih, Eli, Eli, lema sapaktani? Kalahngan en kupwuren koaros en ketin iang kapkapaidi sapwellimar V6H Radio, Eleven Pohnpei. Maing ko, minit 31 pelehlahr kuloak 9. Sapwellimatail ansou pil inenen mwotomwotolahr. Eri a konehng kitail en pil pwurehng ketin karonge mwahngihpene audepen pakair kan me patopato nan sapwellimar V6AH. radio station. Sang Nett District Court, vacancy announcement, closing date October 6, pahr 2025, position Assistant Clerk of Court, salary mihmi ni tala 7,438.1, patehng tala 90 kohla. Location de wasa iei Nett District Court, Kamarnet, Pohnpei State FL 26941. E wia koasoandi en Nett District Court me alahlda tohndoadoahk pahn pahson pohn kak en wia pwukoa doadoahk de qualification. Alahlda tohndoadoahk pahn ong mehn wehin Nett mahs, ni sohte liakotohrohr en soangosoangen aramas, lih de ohl, pohn kili de pelien lamalam. Ihte ma mehn likin wehin Nett pahn alahlkihda ma sohte mehn Nett me qualify ong pwukoahn Clerk of Court men. Duties and responsibilities, alahlda de alehda kapidolong en doaropwe kan nan mwoalen kopwung oh sawaski pwukoa teikan. Kawehwe mahsen en Pohnpei ong patohwan wai de peliali ahpw mehlel ansou me pahn anahn, wia pwukoa teikan me irail kaun kan pahn ilakihki pwukoa wet, pahn wia secretary nan ansoun kopwung kan oh pahn type minute kan oh file, provide notary services, sawaski pwukoahn notary, kaunopada oh kapidolong nan ohpis en Chief Justice report kan, iangahki quarterly report me pahn uhd pekedereiong palien legislative. Pwukoa iangahki kanenehn kisin likou en mwoalen kopwung kan me iangahki pehkiek ruwesen arrest sang mwoalen kopwung oh doaropwe kesempwal teikan. Qualification requirements pahn wia towe mehlel en wehin Nett, kesepwil sang college sounpar 2, de kanekehla sounpar 2 nan college, pahn tungoalenki koahiek en nting, wadek mahsen en Pohnpei oh wai, tungoalenki koahiek en soangen pwukoa wet, sohte mwotomwot sang sounpar 2, tungoalenki valid driver's license, oh ese doadoahngki computer oh dipwisoun nan ohpis teikan. Application forms kan kak alahlda oh pwurpwurdohng ni ohpis en mwoalen kopwung en wehin Nett, nan awahn doadoahk kan, kapien resume oh college transcript de kisin likou kadehdehpen nek sang sukuhl, college, pahn anahne en patehng application kan. Mengei tikpen doadoahk wet pahn kak en alahldi sang ohpis en wehin Nett, ni nempehn telephone 320-5826. Kalahngan en kupwur koaros. Pil sangete wehin Nett, Nett District Government, pakairpen alahlda tohndoadoahk, closing date, rahn en ritidi iei October 1, pahr 2025, position de pwukoa iei accounting clerk, salary uwen pweipwei mihmi ni tala 9,048, sounpar 1 tala 90 kohla patehng. Location de wasa iei Nett District Government, Kamarnet, Pohnpei State FM 96941. E wia koasoandien doadoahk en Nett District Government me alahlda tohndoadoahk pahn pahson pohn kak en wia pwukoa doadoahk ong tohn wehin Nett mahs, ni sohte liakotohrohr en soangsoangen aramas, lih de ohl. Ihte me mehn likin wehin Nett pahn alahlkihda ma sohte mehn Nett me kak en wia pwukoahn accounting clerk nan kempahn mwohni nan pelien executive branch. Duties and responsibilities, pwukoahki kapidolong cash receipt nan QuickBook, sewese director en palien mwohni ong wiawihda teng kan, pwukoahki ntingihda kisin likou kan me pahn sang director en palien mwohni, pwukoahki koasoanehdi file kan ni pwungi, sawaski kaunopadahn report kan me pid palien mwohni, oh sawaski anahn en customer, oh kapwukoa teikan me pahn koasoandi sang director en palien mwohni. Qualification requirements pahn wia towe mehlel en wehin Nett, kesipwil sang college sounpar 2, pahn tungoalenki koahiek en ntingih oh wadek mahsen en Pohnpei oh wai, pahn tungoalenki koahiek en wia doadoahk wet, soangen pwukoa wet, sohte mwotomwot sang sounpar 2, Ese doadoahngki computer oh dipwisoun doadoahk teikan en nan ohpis oh pahn tungoalenki driver's license. Application kan pahn kak en alahlda sang oh kopwurupwurdo ni ohpis en wehin Nett, palien executive branch nan awahn doadoahk kan. Resume oh college transcript, kisinlikou en kadehdehpen neksang college pahn anahne en patehng application. Mengihtikpen doadoahk wet kak en alahldi sang ohpis en wehin Nett ni nempehn telephone 320-2951, pakair wet sang ohpis en Administration, Property and Accountability. Kalahngan oh ni wahu, sign, Emmeline Bergen, Director en Administration, Property and Accountability, Nett District Government. Sang ohpis en Transportation and Infrastructure, State of Pohnpei, Kolonia Pohnpei FM 96941, telephone number 320-2411 or 320-2572, email is infrastructuretranspni@gmail.com. Request for proposal quotation, RFP or RFQ. Project title, Landfill Footbridge Construction, location, Nett Pohnpei FSM. To all bidders, dear bidders, number one, the Pohnpei State Government will receive sealed bids at the Office of Transportation and Infrastructure on or before 3 PM local time on October 31st, 2025, which is a Friday, for the furnishing of all labor, materials, and equipment necessary to complete all the necessary works under the contract entitled Landfill Footbridge Construction. Number two, the project may consist of site work such as excavation work, footbridge approach improvements, concrete works, metal works, and finishing related works, or as labeled in the detailed scope of works required to complete the works. Three, the successful bidder shall be required to submit a complete set of design drawings suitable for construction as part of their proposals in response to the solicitation based on the conceptual design work that the Office of T&I will be issuing as part of the package. All engineering and design fees shall be incorporated into the contractor's proposal and reflected in the total proposed cost. Four, all bids form shall be typed. All bids shall be placed in an opaque envelope 8.5 inches by 11 inches, addressed as follows. Attention to the Administrator, Office of Transportation and Infrastructure, Pohnpei State Government, Kolonia, Pohnpei FSM 96941. Number five, all bids shall be labeled bid for the Landfill Footbridge Construction and shall incorporate on the outside of the bid package envelope the name and address of the bidder. Number six, bids thus received will be publicly opened and read aloud by the Administrator of T&I or his designee at the Office of Transportation and Infrastructure, Pohnpei State, at 3 PM local time on October 31st, 2025, which is a Friday. Seven, a site visit will be held at 9 AM local time on October 1st, 2025, which is a Wednesday. 10, commencing at the Office of Transportation and Infrastructure for bidders to familiarize themselves of the actual site conditions. This will be followed by a pre-bid conference at 3 PM local time on October 1st, 2025, which is a Wednesday, at the Office of Transportation and Infrastructure, Kolonia, Pohnpei. Attendance in both proceedings is mandatory to pre-qualify. Number eight, copies of the bid documents may be obtained at the Office of Transportation and Infrastructure. Bid documents are available for 25 US dollars only per project package. Payment should be made to Pohnpei State Treasury and Administration. Original receipt must be presented to the Office of Transportation and Infrastructure before the release of bid documents. Bid documents are issued in a complete package for each project. Number 9, contractors who currently does not have a Pohnpei State Government contract for a project or are more than 50% complete on their state government contracts are eligible to bid on this project. Number 10, interested bidders are required to update their qualification statements and construction clearances by completing the forms included in the bid package and must submit the statements and clearances as part of their bid proposals. 11, a refundable bid bond in the amount of 100 US dollars shall be payable to the Pohnpei State Department of Treasury and Administration to be repaid after 90 days period after the contract has been awarded. Personal or company checks will not be accepted. Approved by and signed on the 25th of September 2025, Daniel S. Isaac, Administrator, Office of Transportation and Infrastructure. Okay, mie pilahn pakair pil request for proposal sang Department of Resources and Development, State of Pohnpei, Kolonia, Pohnpei FM 96941. Pursuant to State Law Number 2L-106-81, as amended by State Law Number 9L-20-16, and pursuant to the procedure set out in State Law Number 2L-12-80 and the Pohnpei State Truckers Harvesting Marketing Regulations, I hereby issue this request for proposal for the harvesting and marketing of trucker shells from the state of Pohnpei. On this 10th day of September 2025, I hereby issue this request for proposal, or RFP, for a duration of 30 days to any interested companies, associations, and individuals, whether domestic or foreign, who are interested in purchasing of trucker shell from the state of Pohnpei and must do so in writing to the Director of the Department of Resources and Development of Pohnpei State Government with the following requirements. Number 1, name of company. Number 2, company's physical address. 3, contract details. Number 4, name of agent or representative. 5, bidding price for purchasing truckers not lower than $2.50 per pound. And number 6, non-refundable license fee of 2,000 US dollars payable to Pohnpei State Treasury. Last but not least, number 7, financial assurance document. All bids must be sealed upon submission on the 10th day of October 2025, no later than 12 noon, to the Office of Director of the Department of Resources and Development, Pohnpei State Government Building. Should you need more clarifications, please contact telephone number 691-320-2712 or 691-320-7457. Or you can email mkostka1771@gmail.com and or eugene22abraham@gmail.com. Ni wahu, sign, Mark E. Kostka, Director, Department of R&D. Thank you very much. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, iei met pakair kan me kak konehng en pil pwurehng sansalehng kupwur kan soutik wet. Minit 44 sipelehlahr kuloak 9. Maing ko, komwi dehr pwoat luluwehdi nan sapwellimatail program en soutik wet. Pil sangete Kolonia Protestant Youth, Samwasamwer. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapwkapwaiada sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, iei met me kairalahr sapwellimatail program en soutik wet. Eri mwohn komw malipien sapwellimar AM radio 1449 kilohertz pwongpwong wet, a re ketin koaros kupwure pwe I en kak tungoalenkihda ansou mwahu kiset oh wiliandi board members kan en Pohnpei Public Broadcasting Corporation oh Commissioner en V6AH Radio, Mister Peterson Sam, sapwellimatail tungoal management team, staff, oh kiht tohndoadoahk kan en V6AH Radio, oh patohwan wia at sakaradahn kaping kalahngan mwuledek. Maing ko, kaping kalahngan mwuledek pahn kupwuren Samatail Koht ieias, Koht mehtemen, Koht me sarawi, ketiket nan mwalahr wasa me lingan, wasa me sarawi nanleng, Koht en karis kan, pwehki sapwellimar kupwur soulap, kupwur sapweken ko, kupwur limpoak, kalahngan me lipilip, ketikihong kitail sapwellimar esingek en mour, kolokolehng kitail sapwellimar esingek en mour. Maing ko, kitail pil kakehr ketin kaimwisekla pil ehu rahn en broadcast. At tungoal sakaradahn kaping kalahngan tohrohr pahn kupwuren koaros me ketin iang kapwkapwaiada sapwellimar V6AH Radio, elen Pohnpei, pwehki sapwellimamwail ansou, sapwellimamwail kupwuren utuht, sapwellimamwail kaweid kan me kin sansalohng kiht. Pil men ansowohte wiliandi kiht koaros oh luke kupwur koaros, kumwail ketin kupwur kalahngan oh pil sapahlih sapwellimar V6AH Radio AM 1449 kilohertz menseng en lakapw kuloak 6 patohla ong nan program akan me pahn pil kin kaunopada ong kupwur akan. Nin duwen e pil kin dehdehir ong kupwur koaros me V6AH Radio, YouTube, Facebook live feed, oh FSMTC cable TV channel 22 kin awa 24 nan rahn akan koaros. Eri iei met, lao lel ehu ansou mwuhr, kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie. Ansou kiset I men patohwan kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu oh patohwan kalipwe me met iei elingen Pohnpei V68. Oh e pahn patohwan ritidihsangehr wehi pokon en Pohnpei sang dolen Ierinet nan wehin Pohnpei, nan kahndeke kapatapat en Micronesia. V68 wia sapwellimen Pohnpei me patohwan epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449 me kehlailki waht nen, nan FM megahertz 88.3 me kehlailki waht 800, nan V68 Facebook live feed, nan V68 YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. Once again, you have been listening to the Voice of Pohnpei V68, which is now closing its transmission from Dolen Ierinet, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V68 is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, on V68 Facebook and YouTube live feed, and on FSMTC cable TV channel 22. We are Pohnpei. We are strong and we are proud. We honor and defend the tradition of our forefathers, and we adapt and excel in all world new fields and technologies. We honor the sacred legacy of this island with our thoughts, words, and actions. Let our lives be a testament to the majesty of our island, for we are the product of its majesty. Kitail mehn Pohnpei, kitail kesempwalki wahu ni eh pahrekier sapwekei ko oh wia poahsoanepen sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki sapwellimatail tiahk oh wiewia kadoudoudo kan me kin kasalehda ihs kitail ni atail wia mehn Pohnpei oh ni eh kin kaweidada sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki, lirohrohki, doulki, oh kin padapadok poadopen en limatail pei sarawi. Kitail sapwellimaniki roson oh kupwurmwahu, oh kitail kin sapwellimaniki kairoir me kin peipeian oh ididawehn ieweken mwehi. Sapwellimatail mahsen, madau, oh ieias me wia poahsoanepen lingan en pei sarawi wet, oh ih kitail me wia wahn lingan wet. It has been a pleasure serving you today. Thank you, kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Kitail wia rehn saudalo oh sapweniki Pohnpei sokosokone oh rongeiki pahr ier pohn madau, rongeiki pahr pahn kokosen mwehi oh mwehki ewe kieri sohkelekel oh mwein saudalo re lower pahr. Mwein saudalo re lower pahr oh re kaudokier soukampwul oh re apwtarikier soulikinando, en tohn pwekada nanmwarki, en tohn pwekada nanmwarki oh pwekipwekida atail sohkelekel oh rapsaladokier lokolokaia oh Pohnpei konehr tuwere. Wahu pahrokier sahpwakei kat, re kasoisoier sansaladok. Ede kahkihsang kahkihong ared pahna, medewe kalala wiewia saramwahu. En rohrohki irepen sahpw, poadopoadok poadopen sahpw sarawi. Kihkihong pwung mehlel en pwongin anih kei ka. Ahnok pwungier soanamweidok sangehr eh. Pohnpei ahi wasahn kousoan kaselel, Kauno me pahn ketin sinsile. I sohte pahn kak manokehla ahi wasahn kousoan Pohnpei. Kitail kapingki lingan en Pohnpei, lingan en sahpwo pil. one, take two. Mark. Mesen kosonned nempe 71, PC 12, line 105. Inapwih aramas en mi pahn litopwen sakau en wai, de mehn kalitopw teikan, oh tangahki warren en. Mehn kapaso wet kaunopadahsang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempen telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 12-105, it is prohibited to drive while under the influence of alcohol or other drugs. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mesen kosonned nempe 71, PC 12, line 105. Inapwih aramas en mi pahn litopwen sakau en wai, de mehn kalitopw teikan, oh tangahki warren en sahpw akan. Mehn kapaso wet kaunopadahsang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempen telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 12-105, it is prohibited to drive while under the influence of alcohol or other drugs. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mesen kosonned nempe 71, PC 12, line 105. Inapwih aramas en mi pahn litopwen sakau en wai, de mehn kalitopw teikan, oh tangahki warren en sahpw akan. Mehn kapaso wet kaunopadahsang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempen telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 12-105, it is prohibited to drive while under the influence of alcohol or other drugs. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mesen kosonned nempe 71, PC 12, line 105. Inapwih aramas en mi pahn litopwen sakau en wai, de mehn kalitopw teikan, oh tangahki warren en sahpw akan. Mehn kapaso wet kaunopadahsang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempen telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 12-105, it is prohibited to drive while under the influence of alcohol or other drugs. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mahsen kosonned nempe 71, PC 12, lain 105. Inapwi aramas en mi pahn litopwon sakau en wai, de mehn kalitopw teikan oh tangahki weren ansapw akan. Mehn kapas wet kaunopada sang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 12-105, it is prohibited to drive while under the influence of alcohol or other drugs. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mahsen kosonned nempe 71, PC 12, lain 105. Inapwi aramas en mi pahn litopwon sakau en wai, de mehn kalitopw teikan oh tangahki weren ansapw akan. Mehn kapas wet kaunopada sang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 12-105, it is prohibited to drive while under the influence of alcohol or other drugs. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mahsen kosonned nempe 71, PC 12, lain 105. Inapwi aramas en mi pahn litopwon sakau en wai, de mehn kalitopw teikan oh tangahki weren ansapw akan. Mehn kapas wet kaunopada sang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 12-105, it is prohibited to drive while under the influence of alcohol or other drugs. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mahsen kosonned nempe 71, PC 12, lain 105. Inapwi aramas en mi pahn litopwon sakau en wai, de mehn kalitopw teikan oh tangahki weren ansapw akan. Mehn kapas wet kaunopada sang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 12-105, it is prohibited to drive while under the influence of alcohol or other drugs. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mahsen kosonned nempe 71, PC 12, lain 105. Inapwi aramas en mi pahn litopwon sakau en wai, de mehn kalitopw teikan oh tangahki weren ansapw akan. Mehn kapas wet kaunopada sang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 12-105, it is prohibited to drive while under the influence of alcohol or other drugs. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mahsen kosonned nempe 71, PC 12, lain 105. Inapwi aramas en mi pahn litopwon sakau en wai, de mehn kalitopw teikan oh tangahki weren ansapw akan. Mehn kapas wet kaunopada sang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 12-105, it is prohibited to drive while under the influence of alcohol or other drugs. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mahsen kosonned nempe 71, PC 12, lain 105. Inapwi aramas en mi pahn litepwin sakau en wai de mehn kalitepw teikan oh tangahki weren ansapw akan. Mehn kapas wet kaunopadahsang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 12-105, it is prohibited to drive while under the influence of alcohol or other drugs. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mahsen kosonned nempe 71, PC 12, lain 105. Inapwi aramas en mi pahn litepwin sakau en wai de mehn kalitepw teikan oh tangahki weren ansapw akan. Mehn kapas wet kaunopadahsang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 12-105, it is prohibited to drive while under the influence of alcohol or other drugs. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Sampah. Mesen kosonned nempe 71 PC 7 line 101. Kosonned sohte mweidohng aramas me sohte sapwellime da tungoal license me kamanaman sang Director en Public Safety en katanga weren nansapw akan nan ansou sohte lipilipil. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Department en Public Safety, Division of Police and Security, oh peipehiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 7-101, no person shall operate any motor vehicle in the state without a valid driver's license issued by the Director. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Sises Krais me ketido pwehn kak doareiala, doareio sang nan dihp. Sowese kin ie kupwuromwi. Mesen kosonned nempe 71 PC 8 lain 125. Kosonned pil inapwih aramas en peidi pohn elen wehi pokon oh kihdi de pwukada aramas de mehkot sohte lipilipil nan ansou me sidohsa de weren nansapw akan wie tangatang. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Police and Security, oh peipehiwei sang V6AH Radio. Ong iren kalelapak komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 8-125, Public Law prohibits parking vehicle to unload or pick up passengers or cargo or obstructing traffic during traffic hours. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mesen kosonned 71 PC 8 lain 133, kosonned inapwih driver de passenger en weren nansapw de sidohsa en ritingada wenihmw en tohn weren nansapw, sanlahng wasa me traffic de wasa me weren nansapw akan wie tangatang ie. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Ong kalelapak, komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Public Law 71 PC 8-133 prohibits drivers and passengers from opening vehicle doors on the side facing traffic to ensure safety for all road users. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. soh pahn pahn wai ie, nahna kan ni meileng, oh wahu kan nohn tehla, mwurin ei kid poaridi, I ahpw pil kak keluhda, pwe I soh kak pein alu, ma komw soh pahn pahn wai ie. Pwe komwi te. Mesen kosonned nempe 71 PC 8 lain 107. Kosonned sohte mweidohng aramas en katanga werenen sahpw de sidohsa oh sipala de pah sidohsa nan wasahn sukuhl, wasahn business oh wasahn kapokon kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 8-107, it is prohibited to pass vehicle proceeding in the same direction in school, business areas, and any public places. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. If he brings you happiness, then I wish you all the best. It's your happiness that matters most of all. But if he ever leaves you blue, if the teardrop ever start, I'll be there before the next teardrop falls. Sidekiere deverda, ideda felicidad. Te deseo lo más bueno.